Куыд фӕдзурынц, алы професси дӕр хорз у ӕмӕ дзы дӕ зӕрдӕйы фӕндиаг равзардзаг ӕви раст у. Бирӕ адӕймаг хӕрзчысылӕй равзары йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр дӕсныйад ӕмӕ йыл цӕрӕнбонты йӕ зӕрдӕ никуы сивы, афтӕмӕй рӕдауӕй фӕлӕггад кӕны йӕ раттӕг адӕмӕн. Ахӕмтӕ сӕ цардӕгасӕй дӕр снывонд кӕнынц сӕ уарзон архайдӕн ӕмӕ дзы ӕхцондзинад фӕисынц. Иуӕй-иу адӕймӕгтӕн та зын у сӕхи ӕрмӕст иу профессийы фӕлгӕйтты ӕвӕрын. Уӕ изӕртӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у инженер, аналитик Биазырты Роберт. Биазырты Роберт райгуырд Цӕгат Ирыстоны фӕрнджын бинонты хсӕн. Йӕ ныййарджытӕ уыдысты куыстуарзаг, адӕмуарзаг, се гъдауӕй цӕвиттойнаг уыдысты сӕ кӕстӕртӕн. Сӕ хъӕбулты дӕр цайдагъ кодтой куыстыл, амыдтой сын царды хӕрзиуджытӕ ӕмӕ уыдон дӕр сӕхийау уыдысты куыстуарзаг. Фӕлӕ цард алы хатт лӕгъз кӕм вӕййы. Сӕ мады рарынчыны фӕстӕ сын цард дӕр бирӕ фӕзындӕр. Райгуырдтӕн мӕ схъомыл дӕн Зӕджыхъӕуы. Мӕ фыдӕлтӕ Хуссар Ирыстонӕй рацӕугӕ сты. Мӕ фыдыл дыууӕ ссыди, Кутонтойы хъӕуы райгуырди. Мӕ хӕсты фӕстӕ 1946 азы. Мӕ дыууӕ зыдӕйӕ Сунджимӕ хастой. Мӕ хъомыл кодта Сунджийы горӕтгӕрон районы Цӕгат Ирыстоны. Вот бинонтӕ куы ркодта, уӕд горӕтмӕ ралыгъди Зӕджыхъӕумӕ. Ӕз райгуырдтӕн Зӕджыхъӕуы горӕтӕн йӕхимидӕг. Алы адӕймаг дӕр хъуамӕ райгуыра уӕддӕр йӕ фыдӕлтӕ хӕхбӕстӕй сты, сыбынотӕй сты, хӕум, афтӕ мӕм кӕсы. Уӕд адӕймаг йӕ тыхы дӕр тох дӕр босӕу, йӕхи дӕр хуыздӕр фӕхоты, йӕ миддуне дӕр вӕййы рӕсугъддӕр. Тондилоты хӕрӕфырттӕн мӕ мады фыд Теделетӕй рацӕугӕ у, уыдон дӕр афтӕ дунеон хӕсты фӕстӕ рацыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Ӕрсордысты фыццаг Змейкӕйы, стӕй Сунджийы хъӕуы, мӕ мад Сунджийы хъӕуы райгуырди. У Базоты хӕрӕфырт. Мӕ мад мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр куы райгуырди, уӕд цъус чидӕр низтимӕ уыди. Мӕ семӕ хъуыди тох. Мӕ мӕ мад тынг раджы ныууагъта йӕ куыст. Мӕ фылдӕр рӕстӕг ӕрвыста кӕстӕрмӕ кӕсгӕ рынчындӕтты. Бирӕ хатт-иу тынг уӕззау уыди. Уыди афтӕмӕй аирвӕзынӕй ӕгъгъӕлдӕр нал уыдыстӕм. Мӕ мад фылдӕр йӕ хуыздӕр азтӕ чи сты, уыдон фылдӕр ӕрвыста мӕн афтӕ йӕ хъӕбулмӕ кӕсгӕйӕ. Мӕ фыд куыста уӕззау куыстыты, куыста фыццаг Сунджийы комсомолы, стӕй горӕтмӕ рацыди мӕ уым куыста пневмооборудование ахӕм заводы уыди, гальванический цех, уӕззау цех уыди, кӕм ис кислота испаренитӕ, краска испаренитӕ, ахӕм ран. Ӕндӕр гӕнӕн уӕддӕр рынчын сывӕллонмӕ хъуыди кӕсын, лӕггад кӕнынмӕ. Афтӕ зӕгъӕм, афыдӕбон кодта. Хъыгагӕн, абон мӕ фыд нал ис мӕн хистӕр хо. Чынджы зыд у, хъомыл кӕны ӕртӕ зӕды, афтӕ зӕгъӕм. Вот, мӕхӕдӕг дӕр, мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр дӕр амондагурджытӕ стӕм. Скъола фӕдӕн Зӕджыхъӕуы астӕуккаг скъола, дыууыныстӕм скъола, на районы скъола. Тынг уарзтон география, история, ахӕм гуманитарный предметтӕ ныв кӕнын. Ин рост куы зӕгъӕм, ӕрмӕст советон дуджы гуырдтӕн, мӕ советон дуджы ахуыргӕнджытӕн ахуыр кодтой. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фидар бындур сын уыди. Мӕ зонд амыдтой цымыдисаг. Мӕ адӕймаг бӕллыд уыцы зондӕй фӕхайджын. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ ӕвзонг лӕппу тырныдта йӕ ахуыр адарддӕр кӕнын, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны йӕ тыхтӕ бавзарын ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Каст фӕци Цӕгат Кавказы паддзахадон хӕххон университет. Ӕвзонг лӕппу хъуыды кодта йӕ дарддӕры цардыл, фӕлӕ рӕстӕг куыд цыд, афтӕ Роберты зӕрдӕйы цӕрынӕй-цӕрындӕр кодта, йӕ фыдӕлты бындзӕфхӕдтӕ кӕцӕй рацыдысты, уырдӕм уарзондзинад. Тынг ӕй фӕндыд Хуссар Ирыстоны уӕлдӕфӕй йӕ рӕуджыты фаг сулӕфын, йӕ адӕмы фарн йӕхиуыл банкъарын. Ахуыр кодтон ГМИ, горно-металлургический институт, фӕдӕн электромеханический факультет, мӕ специальность у инженер-механик. Мӕ нӕуи ахуыр кодтон йӕ фӕстагоз, уӕдӕй хотыдтӕн мӕ специальносты лӕгджегӕн кусгӕ нал кӕнджен. Итхӕй фулдӕр ма цымыдис кӕнын байдыдтой ӕндӕр хабӕрттӕ. Афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ скъолайы мӕ зӕрдӕмӕ ссыди гуманитарон хаххыл история, география. Уыдонмӕ ма бафтауӕн ис геополитикӕ. Мӕ вот хӕуыл мӕ тых усырдӕм скодтон. Уыдонмӕ цымыдис кодтой мӕ афтӕ росыди мӕ аналитикӕй дӕр акодтон. Мӕ ӕз кӕд никуы уыдтӕн Хуссар Ирыстоны, уӕддӕр олхотари хъуыстон фыдӕлтӕй, хистӕртӕй. На Шикуме рошевгӕстӕм, у Шикуме хабӕрттӕ, ӕмбисӕндтӕ. Мӕ ӕмхӕст куы байдыдта, уӕд фылдӕр адӕймагӕй уыдта телеуынадӕй. Мӕнӕ абон ахӕм хабар ссыди, ахӕм уӕззау хабар ссыди, уырдыгӕй ӕхстой, уым уыйбӕрц мард, уыйбӕрц сӕфджы ис. Мӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ рысти, афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ чи зоны, уый тыххӕй дӕр Хуссар Ирыстон уӕддӕр мӕн куыддӕр ввахсдӕр уыди. Ӕныссан адих кӕнын Хуссар Сӕгот Ирыстон иу исӕн Хуссар форс, исӕн Сӕгот форс, Хурыскӕсӕн, Хурныгуылӕн, фӕлӕ иу дӕр гыццыл мӕ дих нӕ кӕнын. Дӕ гургом дӕр мӕхи комыл нымойын. Мӕ олы зӕххы гӕппӕл дӕр куыд мӕнӕ мӕхи офтӕ у. Мӕ табу Хуыцауӕн уыцы фадат уыд адӕймагӕн, мӕ озило, фено Ирыстон иуылдӕр. Мӕ ис махӕн бынӕттӕ кӕм нӕ уыдтӕн, фӕлӕ сӕ фылдӕр кӕсӕйдӕр адӕймаг схызти кӕм хӕхтӕм, кӕм хуссарырдыгӕй схызт ӕмӕ Сӕготмӕ фӕлгӕста, кӕм Сӕготӕй, ну, Сӕготӕй хуссармӕ ерын бынтон зын у, фӕлӕ уый дӕр джы уыди. Мӕ ам ахӕм зынджинад кӕй уыд, ӕвӕццӕгӕн, ноджы тынгдӕр адӕймаг фылдӕр йӕ хъуыдытӕ уыдысты хуссаримӕ. Мӕ тынг бӕллыдтӕн офтӕзӕн сӕн, стӕй мӕм офтӕ костизӕн цыдӕр диссаджы бынат у. Мӕ джысӕрӕджы диссаджы уыдан. Диссаджы хабӕрттӕ джысӕры. Охӕм мӕнӕ аргъау куыд вӕййы, охӕм сӕстынгосӕм костан ошы бынатмӕ. Мӕ-иу искуы искӕй куы федтон хъостгӕнгӕ, ола мӕ Цхинвалы уыдтӕн, мӕ джимӕн афтӕ мӕсдӕр йӕ зӕрдӕмӕ фӕсди. Уӕд-иу ӕм дис кодтон, зӕной, афтӕ, афтӕ куыд, куыд жир, афтӕ куыд исгӕнӕн. Мӕ мӕхӕдӕг куы рсыдтӕн, уӕд сагӕйдӕрӕй фӕхотыдтӕн уыцы охастытӕ адӕмы хсӕн, уыдысты бынтон ӕндӕрхуызон. Сагӕйдӕр ӕндӕрхуызон Ирыстон у, фӕлӕ йӕ уӕлдӕф дӕр ӕндӕр у, йӕ адӕм дӕр ӕндӕр сты. Хуссар Ирыстоны адӕм цы уӕззау фӕндӕгты рацыдысты ӕмӕ куыд ӕнӕфӕтасгӕ фӕлӕууыдысты уыцы зындзинӕдты ныхмӕ, уый хъуыстгонд уыд ӕппӕт дунейы. Сӕ фӕдонтӕн та систы цӕвиттойнаг. Ирон адӕмы удыхъӕд, сӕ фарн, се гъдау, сӕ адӕмуарзондзинад уӕлдай тынгдӕр банкъарынц, Ирыстонӕй дард чи цӕры, кӕнӕ та фыццаг хатт Ирыстонмӕ чи рцӕуы, уыдон. Ӕмӕ уыцы ӕнкъарӕнтӕ сӕ зӕрдӕйы нал фӕцух вӕййынц, нал фӕцух сты Роберты зӕрдӕйы дӕр. Тынг фидар адӕм разындысты Цхинвалы дӕн. Уыйбӕрц уӕззаудзинӕдтӕ бавзӕрстой, уыйбӕрц фыдӕбӕттӕ федтой. Уыйбӕрц дӕр та сфӕрӕзтой. Мӕ бирӕ хатт-иу хъостгӕнджытӕн йӕ изӕртон зӕгъын. Ӕрмӕст ын сӕ нымайгӕ куы рокӕнон сыбо фӕрӕзт усодам. Хӕумӕй дӕр зӕгъын, бо фӕллойджы ӕмӕ фӕрисджын ӕмӕ зӕгъын, бузныг зӕххусон удӕттӕзӕн кӕй нӕ бавзӕрстой. Абон дӕр-иу мӕнӕ Цхинвалмӕ куы рсӕнӕд-иу Ну, хъыгагӕн, мын джофтӕ хӕзорнӕй адӕймаг же ӕччианордыгӕй сӕвгӕ дӕр нал кодтой. Фӕлӕ куы юрша над-иу ме мбӕлттыл уӕддӕр адӕймаг ӕмбӕлы ӕмӕ уынын тӕхсынч, фӕллойынч, сӕмӕйдӕр фӕнды цӕттӕм охизын. Мӕ мӕлхӕм форстаротынч се тынг домыл шин кӕныс. Цыдӕр иппынӕдзух мӕ носы поркмӕ бӕлӕнофтӕ ӕрбоса, носы поркмӕ площадмӕ, ну и софта бынӕттӕ кӕм адӕймаг, адӕймаджы зӕрдӕмӕ, адӕймаджы зӕрдӕ кӕм райы. Мӕ домджы федтой, сӕ домджы сдзырдтой. Нӕ йӕ зонындзӕн си, фӕлӕ тъунелӕй рохизгӕ дӕр мӕнӕ сӕриборы тӕф сыдӕр сӕриборы мун адӕймаг охизы. Ирин, зӕгъӕм, Зӕджыхъӕуӕй мости Мӕскуымӕ дӕр остӕн, ӕртӕ Томос ӕртӕн. Мӕ уым бынтондӕр офтауин, зӕгъӕм, Димӕ хъуамӕ паспорт хӕссой, пынызухтам, сыдӕр документ хъуамӕ, сыдӕр гӕххӕттӕм хъуамӕ о прописка регистрацимӕ адӕймаг ис тыхсохӕм сӕмӕйдӕрт. Адӕймагӕн джы аргъ нӕй. Гӕххӕтт истам документ, адӕймагыл нымадта нӕй дӕм, уӕд адӕймаги ном нӕ хӕсс. Усы сӕрибордзинад уыди, мӕ усы сӕрибордзинадӕн ис, кӕд офтӕ зынгӕ нӕ кӕны, уӕддӕр ӕй фӕхатджынӕ, офтӕ уӕнгтӕ хизы. Мӕ усы сӕрибордзинад дӕтты тых. Бирӕтӕ йӕ бон у денджыз мосӕо, сӕмӕй уым боулӕфой иумӕй. Мӕн нӕхъӕн офӕсдомӕн фог вӕййы. Мӕнӕ то фог вӕййы, мӕнӕ ордӕм куы рсӕм, уӕд адӕймаг ныфс босӕуы, тых босӕуы. Мӕскуыйы сӕргӕй уыди мӕн иу хотохӕм хабормӕ. Молворс уыдысты уырыссӕгтӕ, сомихӕгтӕ. Фылдӕр уыдон уыдысты мӕ джирону кӕй мон хос кодтой, миджына уыди. Мӕ сыдӕр рӕстӕг мӕхи тынг ӕвзӕр хотын байдыдтон. Офтӕ Сымон нӕ ныфс хостыстӕн, олсӕмӕ дӕр зивӕг кӕнын байдыдтон, фӕллойын тагъд байдыдтон. Мӕ бирӕ рӕстӕги бодтӕ мӕ хъуыды кодтон, цыдӕр кӕнын зӕгъын. Цыдӕр кӕн мӕ цы кӕн, уый та мӕ сӕр нохста. Мӕ усы хъуыдымӕ ӕрцыдтӕн мӕ ироныл кӕй нал журын бирӕ рӕстӕг. Ӕви тыххӕй мӕ миддуне ивын байдыдтон, ӕндӕрхуызон кӕнын байдыдтон. Мӕ кӕд раздӕр адӕймаг скъолайы хъуыста ахӕм ныхас, адӕймаг сывзагыл журы, хӕви у иронау журыс ирон дӕ, уырыссагау журджынӕ уырыссаг дӕ, китайаг взагыл журджа китайцы суджынӕ. Уӕддӕр уыцы ныхас адӕймаг йӕ логикӕйы не мбарыс, фӕлӕ йӕ нӕ банкъардтай. Фӕлӕ уым Мӕскуыйӕ йӕ бамбӕрстон, ӕви снысан кӕны. Мӕ бамбӕрстон иронау нал журын. Мӕ уый тыххӕй офтӕстӕн. Мӕ байдыдтон агурын кӕй ма ныхас кӕнон иронау. Остъатӕй уыдис лӕппу. Базонгӕ стӕм Мӕскуыйы ирон аргъуаны. Мӕ кӕрӕдзи телефонтӕ, ну, кӕрӕдзимӕ нӕ телефонтӕ радтам. Мӕм системӕ озӕрстон зӕнов тофтӕ зӕгъын, кӕд гӕнӕн и фембӕлӕм. Мӕ фыццаг иннӕ телефоны куыд бамбарын кӕнджын сӕ тыххӕй ӕмбӕлыс. Мӕ офтан фӕтыхсти сӕлдар, фӕлӕ нӕвдӕлон уыди, мадом, о, мӕ хорз мӕн адом, фондз минутон мын мадом, фембӕлӕм, мадом, ныхас кӕнӕм. Мӕ куы ӕмбӕрстам, мӕн хабар куы бамбарын кодтон, зӕн, сӕ тыххӕй догыртон, зӕн, ӕнӕ искӕимӕ иронау ныхас кӕнон, ирон лӕг агуырдтон. Уӕд йӕхӕдӕг дӕр бошин кодта, мӕ ӕз дӕр дом, мӕнӕн дӕр дом офтӕ уыди, тыхстӕн дом офтӕ бирӕ рӕстӕг. Мӕ фӕныхас кодтон, фондз минут нӕ, фӕлӕ иу сахатмӕ рдӕг уӕддӕр фӕныхас кодтон мӕ урдыгӕй ростӕм ӕмӕ машинӕ бозыртӕ ӕрзылди ӕфтӕуттӕн. Мӕ иуӕд фӕхотыдтӕн ирон ӕвзаг сӕ нысанӕн Мӕ кӕд адӕймаг мӕнӕ буар у уд ӕмӕ мон, уӕд ӕвзаг мон сӕ тыхджын кӕны, ӕви у. Мӕ йӕ дурдыгӕй ныфсджын ӕростдӕн. Мӕ то мӕн мӕ то ӕрхъуыды кодтон ирон ирон кӕй дӕ, мӕ то ӕусы, афтӕ зӕгъӕм, рост улӕнтӕ скуыстой. Адӕймаг йӕхи ӕмбарынхъом куы фӕвӕййы, уӕд йӕ хъӕуы ахъуыды кӕнын, цы у сӕйрагдӕр ӕмӕ йыл цы хӕстӕ ис царды ӕппӕт уыдӕттыл. Уыцы хӕстӕн та сӕ ахсджиагдӕр у куыст. Хъуамӕ алчидӕр тырна уымӕ, цӕмӕй йын адӕмы хсӕн ма кад, аргъ ын кӕной, йӕ алыварс чи ис, уыдон. Уый та аразгӕ у адӕймагӕн йӕхицӕй. Роберт дзӕвгар рӕстӕг акуыста аналитикӕй паддзахадон Аллонстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады. Фӕстаг рӕстӕджы архайы чингуытӕ фыссыныл дӕр. Чиныгкӕсджыты размӕ рахаста йӕ фыццаг чиныг. Бирӕ рӕстӕг нӕ куыстон фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады, нӕ офӕзмӕрдӕг. Ӕппынӕдзух исдӕртӕ фыстон, фӕлӕ-иу сӕ фыстон офтӕ мӕхӕдӕг мӕхицӕн офтӕ зӕгъӕм. Уыди офтӕ статьятӕ дӕр-иу ныффыстон газетмӕ. Мӕ хъыгагӕн, Цыдӕртӕ мыхуыргонд ӕрцыдысты, фӕлӕ уымӕ гӕсгӕ дыууӕ статья йеддӕмӕ нӕ уыди. Сӕ фылдӕр-иу редактортӕ сӕ ныфс нӕ бахастой статьятӕ рауадзын. Уый тыххӕй ма аналитик, аналитикӕн йӕ куыст чи у иртасын ӕхсӕнад сытӕджы сӕвы, сы хъуыддӕгтӕджы сӕвы, мӕнӕ уыцы хъуыддӕгтӕ кӕдӕм ӕркӕнджысты. Мӕ хъуамӕ сбӕрӕг кӕной рӕдыд фӕндаг. Мӕ рӕдыд фӕндаг куы сбӕрӕг кӕной, то хъуамӕ равдисой нӕ рӕдыд фӕндаг. Цӕмӕй зӕгъой, осырдӕм сӕвгӕ нӕу, мӕнӕ нын осырдӕм сӕвгӕ у. Ирынмӕ цыдӕриддӕр фӕтымбыл кодтон информаци, уыцы информацийӕ бирӕ цыдӕртӕ ис рохӕссӕн. Мӕ усы рохӕссӕнтӕ сты мӕнӕ усы чиныгы хатдзӕгтӕ. Ин бирӕ мӕн уыди аргъау фыст, уый дӕр уыди мӕн ахӕм, афтӕ зӕгъӕм, философон аргъау. Фӕлӕ джы уыди ӕусы фӕндӕгтӕ ӕвдыст, кӕсырдӕм, кӕсырдӕм хъуамӕ адӕймаг сӕвит. Уый тыххӕй ма алы адӕймаг дӕр хоройгуыры сӕры фӕзыны хъуыдытӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн алы адӕймагмӕ дӕр фӕзыны хъуыды, сӕмӕ райгуырдтӕн, чи дӕн, цы дӕн, сӕ тыххӕй. Сӕрын сыхъумӕ саразун. Мӕ чиныг та у зонадон куыст у. Ин офтӕ уырыссагау зӕгъгӕ научно-популярный, офтӕ схонӕн ис. Фӕлӕ зонадон куыст у, у сравнительный анализ Нарты кадджытӕ мӕ Библийӕ. Мӕ джи иу гыццыл хай ис Махабхарата, индиаг. Пшыдӕджы мӕхи куы нывтӕ ис, цыдӕр Тугановы нывтӕджы ис, исчи мӕнӕ сгуыхт скульптор Андрей Касабиев. Уый скульптурӕйы ныв дӕр мӕм ис. Сырдоны скульптурӕ йӕм ис хъӕдӕй. Мӕ мӕмӕ гӕсгӕ абоны бонмӕ сырдонтӕ федтон, сӕ сурӕттӕ федтон, сырдоны сурӕттӕ. Уыдонӕй аивдӕр мӕ йӕ миддунейӕн чи вдисы, уымӕ ӕппӕты тынгдӕр баввахси Касабиев. Чиныг ирон ӕвзагыл у. Мӕ ирон кусынау цӕмӕй уырыссаг уырыссаг. Мӕ уый дӕр у, афтӕ зӕгъӕм, уый гъӕлнӕуттӕн, фӕлӕ уый дӕр стыр куыст разынди. Тӕлмац кӕнын хуымӕтӕг хъуыддаг нӕ разынди. Афтӕ зӕгъӕм, ой мын уыди фыццаг чиныг, мӕ кодтон мӕхи ахуыр. Афтӕ дӕр зӕгъӕн ис. Уый тыххӕй мӕ абоны бонӕн кӕсын чиныг росыди, мыхуыры росыди. Ис дуконты, ис ӕй библиотекӕты дӕр ис. Фӕлӕ рӕстӕг рӕзти мӕн йӕ рӕдӕджинӕдтӕ дӕр уынын. Мӕ ирон уырыссаг издони чи у, уым хъовын усы рӕдыдджинӕдтӕ ма бауазын. Вот мӕ уый дӕр афтӕ хуымӕтӕг куыст нӕу. Озы чиныгы фӕстӕмӕ мӕн ис ноджы хъуыдытӕ. Уый тыххӕй мӕ кодӕгты, мӕ Библийы параллельтӕ уыйбӕрц разындысты. Мӕ мӕхӕдӕг уигъӕл нӕ уыдтӕн, мӕ иубӕрц уыдысты. Робертӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц, ӕвидигӕ хъарутӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры царды мӕ куысты.